Potong punya petasan. Tadi bantu sendiri. Iya. Ini ada apa lu pagi-pagi masuk ke tempat Bapak Mudri? Udah tadi lagi ada acara. Nah, lo. Paham, paham, paham aja lu. Hantam, hantam, hantam. Bang, juragan gue bilang, hilang tradisi dimakan zaman budaya asing sebangga-banggain. Nah, lo. Masuk ke tempat juragan gedung sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Sebelumnya saya mohon maaf Bang bila kata kedatangan ayame Bang Sukron ame orang tua beserta rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Sebelumnya Bang ayah awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayame Bang Sukron ame orang tua beserta rombongan bikin ngagetin, ayah sekeluarga minta dimaafin. Wah, Bang Sukro jauh-jauh kemarin cuma minta maaf. Sukron sama kacang tolol. Bang Sukron. Bang Sukron. Ya elah kurang endoang lu ribet. Protes lu. Protes Lah, mulut siapa? Mulut lu. Ya, masalah buat lu. Siapa? Bang Sukron. Bang Sukron. Bang Sukron jauh-jauh aja mau minta maaf. Iya. Hai, lu bilangin Bang Sukron. Kenapa? Jauh-jauh ke rawa buaya. Terus sampai jauh ke rawa kemiri. Orang kampung sini kepengen tahu, kepengen tanya maksud Bang Sukron datang kemari. Bang, kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu jalannya bebatuan. Nih ai datang ame Bang Sukron udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Wah, jadi Bang Sukron amanya bapak tujuan. Iya. Tujuan apa kepengen? Kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nanti Bang Sukron berlari-lari. Kalau bukan lantaran Po Aida kakek bakal nanti Bang Sukron datang kemari. Lantaran siapa? Po Aida. Lu Po Aida siapa? Di sini nama Po Aida banyak. Bang, nama aslinya Bang. Nah. Denger lu. Pelan banget. Ya kencengan Bang. Aida Fitria. Bapaknya siapa? Oh, kan salah kan? Abang kencengan Bang. Sebutin yang kenceng Bang. Intinya lantaran Po Aida. Nama bapaknya Bang. Ah. Hah? Bapak-bapak. Jadi bingung ngomongnya kecil banget. Oh, siapa? Lu mau salah orang? Kagak juga. Dia siapa namanya? Intinya lantaran Po Aida. Bapaknya siapa? Bang. Bapak Mudri. Lu nggak mau mudik ke tonjok lu. Mudri, Bapak Mudri. Oh, Bang. Lantaran aja kan. Iya. Lu bilangin Bang Sukron. Kenapa? Kagak salah Bang Sukron di lemari. Terus Tapi rusak kuncinya. Nih, kagak salah Bang Sukron jauh-jauh dari tapi saya nggak juragan godang punya. Siapa? Gue lu mau apa lu? Pedean lu bapaknya buang ludah lo. Pulang. Kalau tuh lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Po Aida udah ada yang punya. Nih kalau Bang Sukron demen siapa yang mau ngalangin? Oh, ngotot Bang Sukron. Cintanya mentok di Gang Adam nih. Di kampung dia nggak ada perawan. Cabe-cabean kudis banyak. Lu pakai nanya lu. Lu nanya mulu lu. Lu ngerti cabe-cabe kan? Iya lah. Gua lahir zaman now. Kenapa? Lagi ngeluhin sama lu. Terus? Lu kalau lewat jalan Kemayoran Jadi. hati-hati jalannya licin. Ah, Nih, daripada satu orang kesapean, lu pilih mati apa batalin. kagak bakal gue batalin. Ngotot sih lu. Kalau kagak ngotot gak dibayar. Bego. Biarin aja. Lu ngomongin bayaran. Sampai ngomongin bayaran, kalau nggak ngotot nggak dibayar. Berarti mau dibayar lu bego. Kagak gue. Tenang nih Bang Adi nih. Iya lah. Lu bapaknya lagi rogoh-rogoh kantong. Ayo udah berantem ayo. Mau nyawer deh. Alhamdulillah. Kalau bisa merahan lah. Sebutin syarat-syaratnya. Biar bisa duduk di pelaminan. Bang, nih juragan gua bilang terakhir kali sama lu. Kenapa? Hujan geduk datengnya musiman. Terus? Biasa datang bulan Asyura. Nih, kalau Bang Suron bermain lu juragan gue yang Pujawara. Mana? Oh, kan yang merah. Hei, kenapa itu ditusuk pelatih lihat perahu lurus jalannya. Udah banyak jago kaki dia mati dia jurus pukulannya. Bes, bes. Wah, jongkok. Kaki gua keserot aspal. Ayo lo. Tradisi orang Betawi selangkah dua langkah kudu bisa main pukul. Oh, jelas. Punya tanam-tanaman sawi padan berase abis main cangkul. Belum sempurna ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bang, kalau mau tahu dalam merawe, lu kudu tahu namanya Kalismanan. Lu kalau mau nama Jawari, gue sih buka permainan. Cukup banyak dikit bayaran sama. Ayo ah. Bicara duit berdua nih. Gimana lagi jago-jagoannya? Gue bang, jagoan kecil banget kayak garpu agar. Tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Ya, lu punya mulut kan? Ya punya. Ya lu tanyain sendiri. Juragan siapa? Juragan gue. Ngapain gue yang nanya, bego? Kan bayaran gedean lu, Pak. Sama-sama dibayar, ngomong bayaran. Ya ngapain juragan lu kemari? Kata juga nggak duduk bangku pelaminan. Oh, jadi juragan lu jauh-jauh kemari pengen duduk di bangku pelaminan? Iya. Bangkunya gue tebang. Iya, ambal. Ambalnya gue gulung. Di ubin. Ubinnya gue bongkar. Mau di mana lu? Di atas tenda. Tendanya gue rubuhin. Gue bingung dah tuh. Mau di mana lu? Masukin kamar. Gue intipin. Ih, lu kenceng banget, Megi. Sakit. Sembarangan lu. Di Jakarta tempatnya macet. Iya. Lahan kosong di daerah Celincing. Terus? Gue liatin muka juragan lu pucat. Pasti dia lagi nahan kencing. Sembarang lu, ih. Kenapa? Iya emang bener apa kata lu. Lahan kosong di daerah Celincing. Iya. Tembaga besi ditaruh dalam. Maksudnya? Juragan gue pucat bukan lagi nahan kencing. Ya, terus? Tapi lagi nyiapin tenaga buat tar malam. Kawan tenaga lu, Di. Nyiapin apaan? Main. Main lu. Kerukut kampung dulu nih. Iya. Anak pamer lah dalam gua. Terus? Aturan takut jadi berani. Lantaran di sini ada pacar gue. Mana pacar lu? Ya. Emang bener siapa kata lu kerukut kampung Seruni? Iya. Anak Palmerah main di dalam WC. Aturan takut jadi berani. Lihat jawara badannya ke orang TBC. Iya. Sembarang lu, ih. Apa lu? TBC gitu ada singkatannya, ih. Lah, apa singkatannya TBC? Ya, ada lah. Sekarang gue mau tanya sama lu nih. Iya. TBC. Iya. T-nya apaan? Terlalu manis untuk dilupakan. B-nya? Bolehkah aku memelukmu? C-nya? Cerita kita berdua telah tertulis di ikatan cinta. Sakit ya, ini lah begini. Oh, gue laki, Ji. Cewek masih banyak loh. Kayak Bella. Oh, Bella mana? Bella Sengawa. Dan kita jangan kekerasan dah. Kita main pintaran aja di sini. Ngajakin ke main kepintaran. Ya jelas. Apaan kepintaran lu? Kan mau tanya sama lu nih. Iya. Ada kebo 6. Hah? Gua tuntun 1, sisa berapa tuh kebo? Saya 5. Bego, kebo 6. Hah? Gua tuntun 1, sisa berapa? Kebo 6. Iya. Gua tuntun 1. Saya 5, Pak I. Ya sisa 6 lah. Saya 5. 6. Oh, 6. Ya kan dia yang gua seret bukan kebo. Iya. Dan nyari jangan pakai lama-lama dah. Iya. Emang duit jika pasang dadu pukul tong-tong gue cermek. Ini hari dua aja gue mau diadu. Tonton rame-rame. Emang nafsuan nih orang. Dilempar sama dia, Bang. Nah, nah. Dedenya turun tangan, mana lagi jago-jagoan nih. Ya lu sini turun. Hei, hei. Tahu lu. Ini kan bego. Jangan pakai peci gituan malu-maluin lu. PA, pegang ih. Lu gampang-gampang gue, Den. Emang aja lu. Terus maunya bagaimana? Eh, lu mau ngapain kemari? Gue kasih masuk tuan muda buat duduk di pelaminan. Duduk di mana? Pelaminan. Pelaminan. Yoi. Besok gua kasih bangku. Terus Juga akan lu duduk, lu hormat-hormatin dah. Bego-bego dah lu. Terus maunya bagaimana ini Ya, hari? gua gimana jadi? Lebih baik kasih masuk, lebih Kagak baik. bakal gua kasih masuk. Lu tahu artinya nikah? Lu nantangin gue, Den. Nikah lu tahu gak? Ya tahu sih. Nikah terdiri dari 5 suku kata bahasa. Ah, ribet lu. Apaan? NIKAH. Nah, kalau N apaan? N-nya nilai-nilai dalam agama. I. Ikatan suami istri. K. Keluarga sakinah mawadah warohmah. Yang A-nya. Antara doa dan air mata selalu tercurah. Yang terakhir H. Ah, nanya mulu. Anjir, bego. Lagi nanya mulu. Lu makanya sekolah biar pinter. Eh, lu jangan sembarang ngomong. Gue lulusan kuliah, bego. Kuliah di mana? Di UNAS. Universitas Nasional. Nasi goreng. Pakai nanya lagi. Lu apaan lulusan lu? Gue di UGM. Universitas Gajah Mada. Gendong monyet. Monyet gendong-gendong. Karena itu kuliah. Kuliah bangga di UGM. Biarin aja. Udah jangan begitu, jangan pakai rame-rame. Betul? Iya. Pelita sungguhnya hitam dipasang buat penerang. Hah? Dini hari jangan banyak Iya. cerita. Wah, kita dulu bego. Latihan kayak begitu. Latihannya begini dong. PA. Ya ini. Eh, gua tanya sama lu. Kenapa? Umur gua sama lu lebih jauh dari lu bego. Gua lebih tua. Terus apa masalahnya tua sama palang pintu? Umur lu jauh lebih muda bego. Gua ini kapok-kapokin. Kurang ajar lu. Aduh. Bang, gua pulang. Tolong PA. Gua pukul. Nih. Tuh, Nih. Mana nih? Yang bener dong. Lu liatin lagi. Gua parah ini. Tuh, Nih. Bus. Aduh. Eh, bego. Latihan lu nyengkat. Aduh, digebukin mulu. Latihan nyengkat begini. Masih ngapain lu tendang? Masih empak lihat. Enggak, bego. Gua dibangunin. Gimana tadi? Nih, begini. Gue sengkat tuh. Nih, gue sengkat. Oh. Ya kan? Terus, iya, udah nonjok bego. Oh, nonjok. Gini. Ayo, ayo, ayo. Bar sih. Ya udah, kos-kosan gue bingung. Eh, gue sengkat tuh. Tuh, tonjok. Tuh, tonjok no. Banget. Wah. Tak dulu. Lu naik begini. Lu naik begini, udah. Hah? Ayo. Lu. Nih. Wah, wah. Ayo. Wah, tuh. Wah, wah. Gua bacok bentar lu. Lu kan ketua, bego. Main gue. Maju, Dut. Capek. Lu bayaran 2,5 kagak main. Ayo, Kita main lagi capek nih. masih kuat tenaga gue. Berapa ronde gue jabanin nyari. Kasih masuk. Pulang lu. Oke. Ambil. Susah lu hidupnya. Iyalah. Tahu dari mana? Kemarin malu netek kucing. Terus, Pulang. Oga pulang begitu aja. Eh, Bang Sukron. Lanjutin jangan. Amplop tambahin. Kamu dong dibanting. Gimana maunya? Ah, terserah lu. Lah, gua bagaimana jadi? Gue Kenapa? nyanyi jadi, joget jadi. Begitu. Eh, kucing ngetebuk. Eh, jalan-jalan. Oh, duit lagi. Hebat orang kampung sini. Kenapa? Hujannya duit. Masih anak kecil ikut aja. Terus udah kalau begitu jangan pakai lame-lame. Orang hitam tempel koyok berantem yuk. Bes. Hah, Dingin lagi. hah. Hei, lu jangan musikin. Bego, topeng monyet. Barongsai binus nih. Siapa yang mukul? Lu yang pukul. Jadi, bes. Masih mikirin duit aja, Den. Bayaran udah gede. Hah? Bes. Bes. Hah. Bes. Bes. Bak, bak, bu. Kenapa marah kau? Dia marah. Kenapa sih? Kenapa nanya-nanya? Mati gua kecolok. Jadi Gak ada kenang-kenangannya, bego. Hah? Hah? Bas tuh. Hah? Hah? Bes. Tuh. Hah. Asing. Wah. Ais. Hah? Hah? Ayo percuma gua anak STM Bonjer. Bukan, Bu. Ya duit lagi tuh. Sih lo mau duit ya. Hah? Bas. Bah. Ih. Cepet, cepet. Lagi. Jadi marah dari cepet. Nah, masih ada gue, mana lagi jago-jagoannya? Gue bang, Lalu bilangin sama juragan lu lebih baik balik. batang balik sebelum juragan duduk bangku pelaminan. Oh, jadi lu mau keras. Berkeras. Eh, kalau kata Bang Iwan Fals jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Ini Hardo juga pengen diaduk, tapi bikin siapa yang bakal mati? Gua baliknya beneran. Malam latihan. Ada gua patok gua tonjokin. Apaan? Gimana, Bang? Apaan gimana? Jago-jago abang udah pada kalah, lebih baik kasih masuk tuan muda buat duduk di pelaminan. Wah, lu nggak segampang tuh dapetin perawan anak juragan gue. Eh, lu sekarang tahu yang namanya orang mati, lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Tadi berantem surat pertama dia penuhin, tapi misalnya surat yang kedua. Bang, orang kampung sini bilang lawat pakai baju hitam, gue jauh ke pasar Kranji. Nih, orang kampung sini kagak pengen. Bang Sukron cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Assalamualaikum ya abil kiram jinna jami'an lihurmati hadha fil majlisi uqdatun nikah فاقبلوا بترحيم والسرور برحمتك يا أرحم الراحمين. Bang, gimana bang? Soal silat saya tunjukin ngaji, sekiranya juga bang denger. Apa sekiranya bang Sukron nggak bisa duduk di pelaminan bang? Bang, cukup kalau kata juragan gue soal silat buat dunia abang jago, soal ngaji buat akhirat abang bisa. Nah, juragan cuma pesen, mangga buka sebarang mangga, gua kini dalam alapin. Bangga buat raut mangga, coba si Bang Sukron yang juragan gue harap-harapin, anu satu satu rombongan. Tolak.